Yn y fideo yma, nawn ni egluro'r broses o rannu polynomialau hefo'i gilydd. Nawr, mi ddylai fod chi'n gyfarwydd efo'r syniad o rannu rhifau hefo'i gilydd. Er enghraifft, mae 72 rhannu fy 8 yn reid ateb 9, a fasa 75 rhannu fy 8 felly yn reid ateb 9, efo 3 dros ben, felly 9 gweddill 3. Nawr, ffordd arall o sgwennu y swm yma allan, fasa, cychwyn o'r 72 a meddwl, wel, faint weithiau mae 8 yn ffitio fewn iddo fo? 9 gwaith, felly mae 72 yn 9 llos i fy 8. Ac yn yr un modd, os dwi'n meddwl amdano 75 yn fy nhyn, mae hwnna wedi bod yn 9 gwaith 8, ond mae hynna yn 72, mae gennym fi 3 dros ben, felly mae'n rhaid i adio'r gweddill ymlaen i wneud y 75 i fyny. Nawr, yr un dersyniad, pryd dwi'n rhannu polynomialau hefo'i gilydd. Nawr, polynomial ydy rhywbeth tebyg i hwn dyn ni weld yma'n hyn. X di cwbio, adio 2x di sgwario, tynnu x, adio 3, a dwi'n rhannu'r polynomial yma hefo un arall, x tynnu 1. Nawr, pryd dwi'n gwneud hyn, mae angen gosod allan y cwestiwn fel ffram rannu. Tu fewn y ffram rannu, dyn ni'n reid y polynomial cyntaf, be dwi eisiau rannu, felly fy nhyn, x di cwbio, adio 2x di sgwario, tynnu x, adio 3, a dwi am rannu hwn hefo y polynomial x tynnu 1, felly mae hwn yn mynd tu allan y ffram rannu. Nawr, y cam gyntaf ydy gofyn, faint o weithiau mae'r term yma, yr x, yn mynd fewn yr term cyntaf yn un, yr x di cwbio. Neu, mewn geiriau eraill, os dwi'n cychwyn efo x yn hyn, be sy'n rhaid fi luosi x hefo i gael x di cwbio? Wel, dyn ni sylwi fod x lluosi x di sgwario yn rhaid x di cwbio. Felly, mae x yn ffitio fewn i x di cwbio, dyn ni'n deud x di sgwario o weithiau. Ac felly, ar ben y ffram rannu, dyn ni'n rhoid yr x di sgwario yn fan hyn. Nawr, yr ail gam wedyn ydy lluosi. Mae rhaid ni luosi y term newydd fa ar dop y ffram rannu hefo'r ddau beth yma. Mae x di sgwario lluosi x yn rhoid x di cwbio. Ac mae x di sgwario lluosi minus 1 yn rhoid minus 1 x di sgwario, felly minus x di sgwario. A'r trydydd cam ydy tynnu i ffwrdd. Os rydyn ni'n linell lawr i fy nhyn, y cam nesaf ydy tynnu ffwrdd y top tynnu'r gwylod. Nawr, pryd ni'n gwneud hynna, mae'r ddau derm yma yn diflannu neu'n canslo, hyrwydd mae x di cwbio tynnu x di cwbio yn ddim byd. Ond, os ydyn ni'n ystyried y ddau derm nesaf, y swm yn fy nhyn ydy 2x di sgwario tynnu minus x di sgwario. Felly, fel rhifa, os y hwnna'n swm 2 tynnu minus 1, ond mae hwnna ry fath o 2 adio 1, sydd yn 3. Felly, hefo'r algebra yn hyn, mae 2x di sgwario tynnu minus 1x di sgwario yn rhoid 3x di sgwario. Wedyn, dyn ni'n dod â gweddill y swm yn fy nhyn minus x adio 3 i lawr. A wedyn, dyn ni yn ailadrodd. Dyn ni'n ailadrodd y broses yna i gyd eto, ond tro yma, dyn ni'n cychwyn efo x a 3x di sgwario. Y cwestiwn cyntaf ydy sawl gwaith mae x yn ffitio fewn i 3x di sgwario? Neu, be sy'n rhaid i luosi x hefo i gael 3x di sgwario? Wel, yr ateb i'r cwestiwn yna ydy 3x. Rhaid ni luosi x efo 3x i gael 3x di sgwario. Ac felly, dwi'n adio ymlaen y 3x ar ben y ffram rhannu. Ail gam, lluosi. 3x lluosi x yn 3x di sgwario. Ac mae 3x lluosi minus 1 yn minus 3x. Nesaf ydy'r cam tynnu. Llinall y lawr i fy'n hyn. 3x di sgwario, tynnu 3x di sgwario, dim byd. Mae hynna wastad yn digwydd. Ac yna minus x tynnu minus 3x. Fel rhifau, fysa hwnna yn minus 1 tynnu minus 3. Wel, tynnu rhif negatif rhyw fath ag adio, felly mae hwn rhyw fath yn minus 1 adio 3, sydd yn 2. Ac felly, efo algebra yn hyn, minus x tynnu minus 3x yn mynd i fod yn 2x. Dod â gweddill y cwestiwn i lawr, fy'n hyn plus 3, a dwi wedi gorffan yr ail dro. Y trydydd tro, dwi'n cychwyn drwy edrych ar x fy'n hyn a 2x yn fan yma.
Sawl gwaith mae x yn ffitio mewn i 2x, neu mewn geiriau eraill, x lluos i beth sydd yn rhoi 2x? Wel, x lluos i 2 sydd yn 2x, felly dwi'n rhoi y 2 fel plus 2 ar ben y ffram rannu. Cam nesaf, lluos i. 2 lluos i x, 2x. 2 lluos i minus 1, minus 2. Cam nesaf, tynnu. 2x tynnu 2x yn ddim byd. 3 tynnu minus 2, wel, mae hwnna yn rhyw fath a 3 adio 2, sydd yn plus 5. Nawr, i fyny hyn rhan, mae'r rhif yma yn llai, dyn ni ddweud, na'r x. Mae o'n derm sydd yn llai o ran pwer. Does y modd lluosi x o ddim byd i reid 5, neu ddim byd call i reid 5. Felly, dyn ni'n gorffan y swm yn hyn, dyn ni'n reill un all ddwbl, o dan y 5 yn hyn, a hwn ydy'r gweddill ar gyfer y swm. Nawr, cwestiwn ydy, be mae'r swm, be mae ateb y swm yn edrych fel? Cofiwch beth yn drio wneud oedd, cychwyn efo'r polynomial yma, x di cwbio adio 2 x di sgwario, tynnu x adio 3, a rhannu fo hefo x tynnu 1. Nawr, fel, pan dwi'n rhannu rhifau fe gilydd, mae gynnu fi, faint o weithiau, yn fy nhyn, oedd yr wyth yn ffitio ni 75, a faint o weddill o gynnu fi. Hefo'r algebra fy'n hyn, mae'r atab i'r swm yn mynd i fod, gan i sgwennu'r swm allan eto, x di cwbio, adio 2 x di sgwario, tynnu x, adio 3, rhannu hefo x tynnu 1, so faint o weithio mae x tynnu 1 yn ffitio fewn i'r polynomial mawr yma, wel, yr atab ydy hyn o weithiau, x di sgwario, adio 3x, adio 2, a be ydy'r gweddill dros ben? Wel, y gweddill ydy 5. Ond fel arfer yn algebra, dyn ni ddim yn defnyddio'r gyma'n gweddill. Dyn ni'n defnyddio'r dull yma. Lle dyn ni'n meddwl amdan yr rhif mawr, be lluosi wyth oedd o, a wedyn be oedd yn weddill adif ymlaen. Yn y steil yma, dyn ni'n gallu sgwennu y polynomial mawr nes i gychwyn efo, x di cwbio adio 2 x di sgwario tynnu x adio 3, a dyn ni'n gallu dweud fod yr un mawr yma'n hafal i, yr x tynnu 1, sef be o'n i'n rannu hefo, lluosi hefo'r polynomial yma, x di sgwario adio 3x adio 2, a wedyn y gweddill, sef 5, dwi'n adio ymlaen. A dyma ydy'r ffurf fyddai'r, ydych chi'n disgwyl i sgwennu'r ateb ynddo fo. Felly, faint weithiau mae x tynnu 1 yn ffitio fyny x di cwbio adio 2x di sgwario tynnu x adio 3, mae'n ffitio fewn x di sgwario adio 3x adio 2 o weithiau, a mae gennym fi 5 dros ben. Pe bawn ni'n lluosi hwn allan efo algebra rwan, ac yn adio 5 iddo fo, so ni'n gorffan hefo'r polynomial yma fan hyn. Na dyna fo'r enghraifft gyntaf, gan i fynd trwy 2 enghraifft arall yn awr, a mae gennym fi 2 ar wylod y papur yn hyn. Yn gyntaf, 2x di cwbio, tynnu x di sgwario, tynnu x adio 19, wedi rannu efo x adio 2. Cam gyntaf, dyn ni'n cychwyn rwy'n edrych ar y x fan hyn a'r 2x di cwbio yn fan yma. Sawl gwaith mae x yn ffitio fan i 2x di cwbio, neu beth sy'n refiliosi x efo i gael 2x di cwbio, mae'n refiliosi efo 2x di sgwario. Oherwydd, mae 2x di sgwario lluosi x yn 2x di cwbio, mae 2x di sgwario lluosi 2 yn 4x di sgwario. Dwi'n gwybod fe hynna'n gywir oherwydd mae'r ddau derm yma yr un fath. Ac felly, pan dwi'n tynnu, mae'r ddau derm yma wedi ddiflannu neu canslo, gadael fi fydd dim byd yma'n hyn. Beth amdano yr ail golon? Minus x di sgwario, tynnu 4x di sgwario, o dynnu ni minus 5x di sgwario. Wedyn, dod y gweddill y swm i lawr, sef minus x adio 18. Ail adrodd rwan. Sawl gwaith mae x yn ffitio fyny minus 5x di sgwario? Wel, mae refiliosi x fan hyn efo minus 5x i gael y minus 5x di sgwario. Lluosi felly minus 5x efo x, minus 5x di sgwario, minus 5x efo 2, minus 10x. Tynnu ffwrdd, dyn ni'n gweld fod minus 5x di sgwario tynnu minus 5x di sgwario yn mynd i ganslo. Mae minus x tynnu minus 10x yn mynd i fod yn, wel, sy'n meddwl amdano fel rhifau, minus 1 tynnu minus 10, so mae hwnna rhyw fath o minus 1 adio 10, sydd yn reid 9.
Ac felly, efo x yna, mae gennym ni 9x. Dod â gweddill y cwestiwn I lawr, 19 yn hyn, dwi'n adio 18 i'r diwedd. Ail adrodd wedyn, sawl gwaith mae x yn ffitio yn I 9x, wel mae'n filiosi x efo 9 plus 9 I gael y 9x. Lliosi, 9 lliosi x, 9x, 9 lliosi 2 yn 19. Tynnu rwan, 9x tynnu 9x yn ddim byd, ac hefyd mae 18 tynnu 18 yn ddim byd. Felly, ar gyfer y swm yma, does yna ddim gweddill, mae'r gweddill yn 0 os licio ni. Felly'r atab i'r cwestiwn, 2x I cwbio, tynnu x I sgwario, tynnu x adio 18, rhannu fo x adio 2, wel, yr atab fasa, 2x I sgwario, tynnu 5x adio 9, a wedyn mae gennym fi os licio ni gweddill dim. Yn yr ffurf yma, sef yr un dyn isio, efo'r lluoswm yn fy nhyn, a dwi'n adio mlaen y gweddill, dwi'n gallu deud fod y polynomial mawr, 2x di cwbio, tynnu x di sgwario, tynnu x adio 18, yn hafal I, sef ydy fyny, ni'n gweld, yn hafal I, yr x adio 2, sef be ni'n rannu hefo, wedi cael ei liosi hefo hwn, 2x di sgwario, tynnu 5x adio 9, a dyna ni fy nhyn, os ydy'n gallu adio dim I fewn fel y gweddill, ond does yna ddim gweddill yn y cwestiwn yma. Enghraifft olaf, mae gennym fi fan hyn x I pwrdd 4, tynnu 2x di sgwario, wedi rannu efo x adio 3. Nawr I osod hwn allan, mae eisiau bod ychydig yn ofalus, oherwydd yn y polynomial mawr I fan hyn, does gennym fi ddim term efo pob pwrdd x. Hynny di, mae gennym fi x I pwrdd 4, ond gennym fi ddim byd ar gyfer x di cwbio. So dwi am adael bwlch fan hyn ar gyfer pethau x di cwbio. Mae gennym fi pethau x di sgwario, tynnu 2x di sgwario, ond sgynnym fi ddim byd efo x, sgynnym fi ddim byd efo'r hif yn yma. Felly dwi am adael bwlch fan ar rhag ofn fod angen yr colomna yma yn y cyfrifiad. Ond dwi'n rhannu fo efo x adio 3, mae hwnna yn mynd ar tu allan y ffram rannu. I wneud y swm yma, cychwyn rwy'n edrych ar y x, ar x I pwrdd 4. Faint weithio mae x yn mynd I x I pwrdd 4? Mae'n mynd I fewn x di cwbio o weithiau oherwydd mae x lliosi x di cwbio yn rhoi x I pwrdd 4. Felly, dwi'n rhaid yr x di cwbio yn y golom, x di cwbio lle o'na fwlch yn y cwestiwn yn hyn, a dwi'n lliosi. Mae x di cwbio lliosi x yn x I pwrdd 4, mae x di cwbio lliosi 3 yn 3x di cwbio. Tynnu rwan, mae x I pwrdd 4 tynnu x I pwrdd 4 yn ddim byd, mae dim x di cwbio, tynnu 3x di cwbio, yn rhaid minus 3x di cwbio. Dod â gweddill y cwestiwn I lawr, sef minus 2x di sgwario, a dwi'n barod I ail gychwyn y broses. Faint weithio mae x yn fewn I minus 3x di cwbio? Mae'n mynd fewn minus 3x di sgwario o weithiau. Oherwydd, mae minus 3x di sgwario, lliosi x, yn rhaid minus 3x di cwbio, y ddau yma ar ei fath, so dwi'n gwybod bod hynna'n gywir, a wedyn mae minus 3x di sgwario lliosi minus 3 yn minus 9x di sgwario. Tynnu wan, mae minus 3x di cwbio, tynnu minus 3x di cwbio yn ddim byd, mae'r ddau yna'n canslo. Mae minus 2x di sgwario, tynnu minus 9x di sgwario yn 7x di sgwario. So mae rhifau, minus 2 tynnu minus 9, rhifath yn minus 2 adio 9. Stos ydym gweddill y cwestiwn iddo lawr, so gai gario ymlaen yn syth. Sawl gwaith mae x yn mynd fewn I 7x di sgwario, mae'n mynd fewn 7x o weithiau. Oherwydd mae 7x lliosi x yn rhaid y 7x di sgwario yma, a hefyd gofio neu 7x lliosi 3, sydd yn 21x. Tynnu fy nhyn, mae 7x di sgwario tynnu 7x di sgwario yn ddim byd, mae dim x fy nhyn tynnu 21x yn rhaid minus 21x. Ac wedyn, mae hei fi ofyn, sawl gwaith mae x yn mynd fewn I minus 21x, ond mae'n mynd fewn minus 21 o weithiau, oherwydd mae minus 21 lliosi x yn minus 21x, ac yna os a minus 21 lliosi 3 yn rhaid minus 63. Tynnu, mae minus 21x tynnu minus 21x yn rhaid dim byd, mae dim byd tynnu minus 63
yn rheid 63. Ac am wedi cyrraedd rhif yn hyn, mae'r swm wedi gorffan, hwnna wedi gweddill y cyfrifiad, felly yr atab, faint weithiau mae x adio 3 mynd fewn i x i pwer 4 tynnu 2x di sgwario? Wel, mae'n mynd fewn hyn o weithiau, x di cwbio tynnu 3x di sgwario adio 7x tynnu 21, a mae gennym fi weddill o 63. Felly, sgwennu allan yr atab i'r swm fel dwi wedi sgwennu fo yn fan hyn, mae x adio 3 yn mynd fewn i x i pwer 4 tynnu 2x di sgwario, x di cwbio tynnu 3x di sgwario adio 7x tynnu 21 o weithiau, ond fan hyn mae gennym fi weddill, y gweddill ydy 63. Ond yn y ffordd defnyddiol yma, dyn ni isio o hyn ymlaen, lle dyn ni'n cychwyn efo'r polynomial mawr greiddiol, lle mae gennym fi le, lle mae gennym fi le sgwennu hwn yn fan hyn, mae x i pwer 4 tynnu 2x di sgwario, mae'n i fod yn hafal i, y polynomial nes i rannu efo, x adio 3, lle os efo'r polynomial yma ar ben y ffram rannu, x di cwbio tynnu 3x di sgwario adio 7x, tynnu 21, a wedyn y gweddill 63, mae rai fi adio ymlaen i hynna. Felly, dyna ni dair enghraifft o sut i rannu un polynomial hefo polynomial arall. Nawr, ar y sgrin y nawr, mae gennych chi set o ymarferion yn dod i fyny. Mae yna 10 ymarfer i gyd yn fan hyn. Nawr, os liciwch chi, gwych chi reid pause i'r fideo, a gwych chi stopio'r fideo, gwych chi dri ar ei hein eich hun, a wedyn, os ydych chi'n ailgychwyn y fideo, mi fydd rwan yr atebion yn dod i fyny. A dyma nhw. Gwych chi farcio'ch gwaith, a wedyn fyddwn ni'n defnyddio hwn yn y fideos nesaf er mwyn helpu ni sut i ddatrys a ffactorio polynomialau gwahanol. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.